No nii , näitan teile natuke enda tööelu , kuidas ma 12 tundi iga päev siin lolli mängin . alguses panin niisuguse toreda putuka , näitasin erinevaid imelikke loomi , on tõesti liigagi palju . see on öölibrikas , moth . korralik suur lahmakas , sihuke uimane tüüp , tuleb ainult öösel välja ja hakkab ilbitsema . nii . vot , tere , mina olen Andreas , näitan teile , kuidas mina tööd teen . nii , see on meie vabrik ja siin on niisugune tore switchboard , kus on hästi palju nuppe , alguses ma ei saanud midagi aru . aga nüüd vaikselt on hakkab selguma . Teeme siis , ütleme , et teeme pannkooke . ja siin on põhimasin , põhipannkoogimasin , mõllab . kõige tähtsam masin . see on minu põhiline tööriist , suur traktor . ja sellega ma liigutan siin igast elemente , asju . nii palju kui vaja on , sihuke mõnus vana , mina ei tea , sihuke katkine asi on . siin paneme , no ütleme , et paneme suhkrut siis pannkoogi sisse natukene . 215 kilo näiteks nädala pärast . mis me nüüd teeme siin ? teeme siis , hakkame lõpust peale . siin on need suured , nende kohta öeldakse silod , kuhu sisse kõik need pannkoogid siis lõpuks kukuvad ja siis viiakse veoautoga minema . siin on suurepärane loodus . näete , täiesti fantastiline , silm puhkab . selle aparaadiga tuuakse meile toorainetuse juurde , ehk siis muna , piima ja jahu . siin sees on siis jahu , nisujahu jah . ja siis selle toru seest vaikselt voolab ja see kang siin sellest keerad lahti ja nii palju kui tahad . ja siis see on niisugune toores värk ikka . ja siis mismoodi siin , noh , näitan , kuidas see värk siin voolab natuke . näe , jahu , sellest tuleb jahu , nisujahu . vot nii , lähme edasi . ja nii , siis sellest torust läheb ülesse , see läheb kogu umbe . ja siin purustatakse värk ära . purustatakse ära , alt torust läheb juba edasi , läheb liftist ülesse , seda tuleb juba igal nupul oli mingi mõte seal . siin on mingi kang , sellest saad valida , et millisesse hunnikusse sul see tooraine läheb , et siin on siis munad ja piim ja jahu , et piim ei läheks munahunnikusse ja nii edasi . ja vot ongi täpselt igal sellel masinal on oma nupp olemas , hetkel panin ma tainekausist panin selle taine siis voolama sinna põhikaussi nii-öelda , et see täpselt tuleb ajastada , muidu hakkab põhikauss üle ajama ja siin on tainekauss paremal ja põhikauss on üleval . selle teed selle ukse vaikselt lahti . paned selle keti käima ja juba tainas voolab , 5 tonni teeme korraga . siis peaks jaguma . siit ka möll käib juba , natuke lekib , kõik asjad lekivad siin . alt torust läheb ta ülesse , lisatakse natukene kuuma auru , sest kes siis pannkooke ilma kuuma auruta teeb , onju . siin , nagu ma rääkisin , oli see press ehk siis see põhi tähtsam asi , mis kogu umbe jooksul . ja siin tehakse pannkooke . liftist lähevad uuesti ülesse , lisatakse nüüd siia suurde kuubikusse , seal jahutatakse värk maha . ja vot , liigub siit edasi natuke liftist ülesse . sellest alla siin tehakse viimane sorteerimine , need pannkoogid lähevad ülesse ja sinna välja , nagu ma näitasin , ja siis kõik see puru ja sodi , mis alles jääb sellest need lähevad uuele ringile . aa , ei kurat , oota , me teeme siin mingit lambapelletit hoopis .